Sicela-ke sibhekise amakhanda samukele izwi. Thank you, brother. Angazi ekhwele singakhothamisa amakhanda samukele izwi. Baba, siza kuwe nakule mini enkulu ngalo izwi lakho. Silamukela njengezwi eliya emlonyeni wakho. Sibonile, Simakade, kuhlonipha izwi lakho, kuliphakamisa libe ngaphezu kwegama lakho. Kungoba izwi elibuyele liphuma emlonyeni wakho alibuyeli kuwe lilambatha, liyawenza umsebenzi othumele wona. Wakhuluma ngalo kwadaleka izinto eyibonako nezingabona. Siyabonga ukuthi usiphe lelo gunya nathi ukuba sikhulume lelizwi elibuya kuwe ukuguqula isimo esibhekana naso. Siyabonga ukusifundisa lona-ke namhlanje sisakhuluma ngobudlelwane. Sihole, Moya Oyingcwele, kule area yokudlelana nabanye abantu. Sifundise ngoba inkonzo yokudlelana nabanye abantu yaqalwa nguwe egameni likaJesu. Singabantu emhlabeni, Thixo namandla onke, asibuye emakhaya afanako, asinazo iy'thuba ey'fanako, asidalwanga futhi ngendlela efanako, kepha uthe akusikuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa. Ubowazi ukuthi sizoba ngabantu abanezifiso ezingafani nemicabango engafani, kepha sebenza ngathi-ke namhlanje usifundise ukuthi si-relate kanjani nabanye abantu. Thatha udumo ngale mini egameni likaJesu. Baba, siyabonga, amen. Cela ubamba ababili abathathu baqhamuke batshela ukuthi abathanda uJesu, abathanda. Sishayele 18 izandla ngoba siyahlala. Singahlala phansi ke bazalwane, sibonge uNkulunkulu. Sicela ukumukela uMama Masuku okhona phakathi kwethu after a long time. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu umphilisile. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh. Khona namhlanje siyabonga lokho. Siyabonga uNkulunkulu. Samukele nomama uDuma. I think ukhona. Thank you, mama. And God has raised you up as well. Ukhona namhlanje. Siyabonga bazalwane. It's a testimony that God heals people. So siyabonga kakhulu. Siya ezwini leNkosi ke bazalwane. Kube khona crisis kancane yamanzi la ngaphandle. Angazi noma sebayilungisile. But ke sibe ne-concern yokuthi amanzi akaye ema-toilet akaphumi nakhona lapha. But ngicabanga ukuthi uDikhona bakuthi uyilungisile. Kune-conference yabomama, sicela ibe supported bazalwane. Ukuze impumelelo, hopefully nami uma ngabe ngizoba nethuba ngizawuvakasha nje imizuzwana ngizobona kuthiwa lapha isihloko kuthiwani, woman of substance. Yeah, the moment kukhulunywa nge-substance, igama lelo lichaza into eziningi, but ngiyacabanga ukuthi bona bazolisebenzisa not in terms of material things, bazolisebenzisa on the side of the character. Abo bantu besifazane abanesimilo esihle, abakhekile ehlangothini lenkosi. So siyabonga, God bless you. Sicela nirekhode, niyithumele lento ngoba sisebenza emphakathini, bakhona ukubona ukuthi kwenziwani la ekhaya kuma-affinity group. So sikhuluma lapha bazalwane ngobudlelwane uNkulunkulu asimisele kubo. Thina-ke singabantu abadalelwe ukudlelana nabanye abantu noma ukuhlobana nabanye abantu. NgesiNgisi, we are social beings. Awukwazi ukuphila ungasocialize nabanye abantu. Nikhona endlini? Ya, so nguNkulunkulu owayimisa lento yobudlelwane, yama-relationship, ukuze sibe ngabantu esikwazi ukuthi senze ubudlelwane bethu. Somewhere in the Book of Romans, uPaul ukhuluma ngamagama, sahluko 12, angiyilapha, but just saying the passage, uthi uma ngabe kwenza, hlalisanani nokuthula nabo bonke abantu. Leli gama elithi "hlalisana" lisho ukuthi relate kahle nabanye abantu, and it's very difficult to relate nabanye abantu. That is why kuba kufanele sifundiswe, because asibuye emakhaya afanako and asiwayarwanga ngendlela efanako. UNkulunkulu akasakhanga saba identical sonke, and that is why uma ubheka ama-fingerprints wethu akafani. So noma ngabe sizaba ekhaya lilodwa, uNkulunkulu wenza something miraculous, wenza sure ukuthi noma bangaba ne-DNA efanayo abantu, but ama-fingerprints ayangafani. That tells you ukuthi we are different from one another, we are not the same. UNkulunkulu akayenzi icopy yomunye umuntu, never, never, never. Noma ungazama ukukulingisa, bakumasilela, but I'm not you. You are unique. Wakheka le ndlela ongayo, omunye nomunye nje wakheka leyo ndlela leyo. Cabanga ukuthi uma uNkulunkulu asikhande saba different, kodwa athi hlalisanani, is a challenge, is a real challenge, bazalwane. We can talk about anything esifuna ukuyikhuluma, but yonke into ime ngokuthi sirelate kanjani. You see, if singakwazi ukurelate kahle, nothing will be successful in life. So then-ke that's why I took this time ukuthi sikhulume ngalama relationship. Yonke into ime ukuthi sirelate kanjani mina nawe. So now we've been using incwadi ka-Genesis chapter 2 verse number 18, la uNkulunkulu athi akusikuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa, ngizawumenzela umsizi onjengaye, umsizi onjengaye. And we understand ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma ehlangothini labantu ababili, owesilisa nowesifazane, abafaka emshadweni, but lelo verse apply kuwo wonke ama-relationship. UNkulunkulu osiconnecta nabanye abantu, uNkulunkulu onamandla ne-wisdom angenze ukuthi ngiconnecte nomunye, noma umuntu angaba difficult kangakanani, but God can make me to relate with the person. And what is strange ngoNkulunkulu ukuthi God did not create us ukuthi masirelate nabanye abantu we need to change them. Mawurelate nabanye abantu, don't change people. Don't relate to the people so that you want to change them. That's devilish. No, relate now as they are, because they are unique. The moment uzama ukurelate nami, ufuna ukungifaka endleleni yakho, by so doing you are manipulating me, and that's evil. May I repeat? That's evil. That's why uNkulunkulu samukela as we are. We come to him as we are, asiphe neziphiwo ezingafani as we are. So sizokuhlonipha the way ungakhona, but indaba yokuthi-ke sirelate kanjani, ngoba into ebalulekile ukuthi emuntu sivumelane, ngoba lethi iBhayibhile, Amos 3 verse 3, abantu ababili angeke bakhona ukuhamba indlela eyodwa bangavumelani. So yonke into imekutheni how do we relate? And I gave you an example ukuthi uma abantu bephuma emkhumbini kaNoah kuGenesis chapter 9, uma bephuma lapho, ethi iBhayibheli ke, these people bahlangana bathi, "Asakheni umbhoshongo." And the reason yalowo mbhoshongo lo ukuthi asiwakhe sikwazi ukufinyelela ezulwini. IBhayibheli lithi that was successful, was possible, yayonke into bakhona ukuyenza. Why? It is because bonke bekade bekhuluma ilimi elilodwa. So it means noma singafani, we must learn to speak one language. Not one language in terms of ukuthi ke ngikhuluma isiZulu, nawe fanele ukhuluma isiZulu. Ngifuna ukuthi ngikhulume le ndaba yokuthi we agree on the purpose. Sivumelane, what do we want to achieve? Ngamanye amagama, there must be a vision. Sifuna ukwenzani? Sonke sivumelane. Noma wena ungaqhamuka, uyabona nje labantu abakha, angazi noma imall noma isquare, lento eyakhiwa lapha. Unfortunately, abakayifaki ibillboard yakhona. If there was a billboard, ngabe bebefake lapha, everyone otravula ngalo mgwaqo lapho, outskirt yaseThwatha, mawufika lapha u-cross road, uzobona le billboard ene-mall or isquare esihle, ubona abantu baphaka, baphethe izinto, babuya kwangaphakathi, babuyothenga, abanye baphaka iy'moto. Mawubona le billboard bese ubona abantu bagubha, you won't believe ukuthi laba bantu bayalapha. But the billboard tells you ukuthi whatever mess we are doing, involved in, the end product is that money. So masikhuluma ngama-relationship are successful, there must be a vision. We must agree as a church, fanele sivumelane. Why are we here? We can't waste our time siphakamisa izandla wonke malanga. UNkulunkulu akayenzi into engana-purpose. Nawe khona la, uNkulunkulu unenjongo ngawe, but you can't live a purposeless life. That's why every time masicala senza into ethize, we put up a billboard. Our billboard is the vision that we put there. As a church, we want you to belong. As a church, we want you to grow. As a church, we want you to serve. As a church, we want you to share what you have. But if you don't agree with that one, omunye uzothi, "I will never do that." Then you will hinder the progress. Nikhona ekhaya? So besikhuluma ngama-relationship into abazalwane. We talked about the source of relationships. Sabuya sakhuluma nge-purpose of relationships. Sabuya sakhuluma ngezinhlobo zama-relationship. Sabuya futhi sakhuluma nange-order ye-relationship. So la sigcine khona, besakhuluma ngehlobo oluthize lobudlelwane, lobo kuthiwa ubungane. Yini bazalwane? Friendship. Ulohlobo-ke olujulile lobudlelwane, ubungane, a friend. Yilolu hlobo olusekelwe emphefumulweni yethu. Fanele sithandane bazalwane ngenhliziyo yonke. And that's why iBhayibheli ukuthi-ke noma ngabe sesixabana, abesathi uNkulunkulu, uma ngabe awumxoleli umzalwane wakho ngenhliziyo yakho, konke okwenza kuyize. Meaning this is a type of a friendship we must connect in the heart. Singabe nje sibe sihlabelela, sidumisa konke lokho, sibe singaconnect, sinyefulana, sihwebhana, shana ngey'ndololwane. Hey, maya siyahwebhana, ayisizi inkosi. Nikhona ekhaya bazalwane? Abanye baze bakhuluma, bathi, yazi ukuthi njengoba wenza lento, asazi ukuthi iyakweliphi izulu. Siyaqabana phela bazalwane, amasonto asikhona phakathi ba kulwa befundisi, kulwa yonke lento, abanye asisakhulumisana. I thank God bathandeka ukuthi God is great. And I believe ukuthi noma sesifile la emhlabeni, because God is going to transform us completely, so ikhohlwa yonke lento ngisaxabana emhlabeni. I mean, I sense it. Otherwise angeke singene ezulwini. Definitely. So uyabona ukuthi uNkulunkulu is great bazalwane. It's a mercy endures forever. Yabo? Khona abantu nje baxabane bafe namhlanje. I don't know ukuthi uNkulunkulu uzothina akafika phambili akhe sathi waze wamshaya ubisi. Waze wamzonda ubisi. But God is great. I think bathandekayo, lithi iBhayibheli lobo iso engakaboni, indlebe engakabuzwa, ongakafinyeleli enhliziyweni yomuntu, yiloku uNkulunkulu akuphathela abantwana bakhe. Let's hope, let's believe bazalwane ukuthi total transformation is going to take place. Ngoba yonke le dodi esiyenza la emhlabeni iyosala khona la. Ngoba nenzondo vele sewukhohlwa baba. Sewukhohlwa ukuthi ngenye ilanga ngangakushaya 2 feet. Mara nasifika le, we will totally be transformed. Because bathandekayo, we are not saved by work. But akusho kufanele sizondane. Because ukuthandana lokho, we are reflecting lento athi Jesu, yilo myalo enginikeza wona. Thandanani ukuze abantu bazi ukuthi ningabantu. Ngamanye amagama, i-relationship ayenzelwanga ukuthi sibe perfect kuNkulunkulu. But it's an advertisement. How we relate, bese abantu bathi labantu bayazwana. Nathi sifuna ukubajoyina. Heha abantu ngalezi zinto bazalwane. We are drawing people. Tshela lo mzalwane wakho, we must relate well so that abantu beze. Yeah, that's why the Bible is ukukhanya kwezwe. But otherwise we are not doing this in order to say God, relate kahle nobaba is welcome me. No. Amen, akekho but. Ngoba abesifazane ngiqinisile, akekho kubantu abazayo ezulwini. Sonke besawulahla sonke. UJesu akafika athi wena awukhulumisa into ezibani sani. Sani. Angazi ubani oyohamba, bazalwane. Ngake angazi, Nkosi ayisize lana, Nkosi. Angazi. So ngicela, bazalwane, samukelaneni. Tell your neighbor, "I welcome you as you are." Ngoba noJesu, bazalwane, azange asamukela on condition ukuthi wenze into enhle. Come to me, I welcome you as I am. Ngizwe ney'dwedwe zami zonke zakwamtuthu nama-flaws wami nanamhlanje kusenawo, but because of the blood I'm welcomed by Jesus. I mean, that's the gospel. All right, let's move over. Angazi ngifuna la. So now we are talking about, ke bazalwane, ubudlelwane lobo bobungane. Let's go to the book of First Samuel chapter 20, 18 njalo, sibheke verse number 1 and 2. So ngifuna namhlanje ngikhuluma ngobudlelwane obuhle. Ngizothinta kancane ubudlelwane obubi, khulume ngobudlelwane obuhle. First Samuel chapter 18 and we look at verse number, sifuna ukubheka uDavida banoJonathan abangena kulobu bungane. And verse number 1, it will say, wathi eseqedile ukukhuluma uSawuli uDavida lo, inhliziyo kaJonathan yanamathela enhliziyweni kaDavida, uJonathan wamthanda njengenhliziyo yakhe. Ngamanye amagama, uJonathan noDavida bathandana, benza le relationship yobungani from the heart. From where? Yeah, nabo abazalwane bekade benza lo mthetho noma lo myalo owamiswa kuJesu kuMateyu chapter 22 naku Mark, I think uMark chapter 10, ethi uJesu uma kufika isazi mthetho sithi kuyena, "Nkosi, ake usitshele ukuthi uphi umthetho omkhulu noma umyalo omkhulu eBhayibhelini." Uthi uJesu, mbili nje kuphela imiyalo emkhulu. Leyo miyalo lehlanganisa yonke imiyalo ekhona nabaprofethi. Number 1, womthanda uJehova uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke, nangamandla wakho wonke. Abesathi omunye wesibili olingana nalo yilowo wokuthi-ke womthanda umakhelwane wakho njengoba wena uzithanda. It means mangabe ngithi ngiyamthanda umzalwane in the second yokukholwa, I need to love you ngothando oluqubuka enhliziyweni. Ikhona, khona bazalwane? I know this is what we are fighting for, bathandekayo, ngoba most of the time sithandana ngothando nje langaphandle. I love you because ungenza ungiphatha kahle. I love you because umuhle. I love you ngoba ungipha into ethize. I love you ngoba uyangisekela, uyangivikela, uyangilwela and all those things. This is uthando langaphandle. Now I want to say to you, where he says womthanda umakhelwane wakho njengoba wena uzithanda, alithi abantu makakuthande, lithi you love them. And unfortunately sifuna uthando thina. We are looking for love all over. Uma ngaba ungithandi, ngiyasuka phambi kwakho. But uNkulunkulu usicreate ukuthi we are not supposed to receive love from other people. We are the givers of love. Nikhona ekhaya? And this is what we are really aspiring, esikufisayo ukuthi uNkulunkulu akakwenze ezimpilweni zethu. Bathandekayo, thina singabantwana bothando, sizelwe uthando, ngoba uNkulunkulu uthanda ngithi. Uthando lizala ini? Izwi lelani ngathando ngaphandle, bazalwane. Bonke abantu abagcwele lapha ngaphandle bafuna uthando. Nawe uma ufika la ekhaya, siya-understand ufuna uthando, but manje kufuneka sikufundise ukuthi receive uthando from God, ngoba wena awudalelanga ukuthi umukele uthando, wena udalelwe ukuthi uphe uthando. Awusikhombe ukuthi, "Baba, ngiyabonga ukuthi ungiphe amandla okupha abanye abantu uthando." Amen. So ke sizofundisana ke, bazalwane, ukuthi ke akuyekele ufuna uthando ebantwini. Thank you, Father. Ngathi uyayibamba wena. Yekelani, bazalwane, ufuna uthando ebantwini. People are poor, they don't even have love. We are broke. Ke makana nakho sibroke, asinalo uthando. Amen. Yeah. Umthombo wama-relationship nothando uNkulunkulu. And so once wamukela lolo thando kuNkulunkulu, wena uba yini? Uba isitsha esidlulisa lolu thando. Am I putting it right? Uba isitsha wena senza njani? Semakhelwane wakho, "I'm a carrier of love." Yeah. Akusilo lami lo thando, I'm broke. But lo thando uNkulunkulu angipha lona, ngidlulisela kwabanye abantu. That's why lithi womthanda umakhelwane wakho noma womthanda omunye umuntu njengoba wena uzithanda. But indaba ukuthi lokuzithanda kwakho lokhu awuzalwanga nakho. Lokuzithanda lokhu, it's not a external appearance. Ukuthi uyazithanda ngokugqoka kahle, uyazithanda ngoba wena wenza izinto ezinhle, uyazinakelela kangako. Lolu thando esikhuluma ngalo leli yilolu thando elithi, "I would never hurt another person because lo muntu udalwe ngomfanekiso wami." Amen. The moment I hurt you, I must understand ukuthi I hurt God himself. Amen. Help us, Holy Spirit. And I won't love you because when wenzela into ezinhle. Ngizokuthanda just as you are. Why? Ngoba uJesu nami wangithanda as I was, sister. Awuzange ufike la uJesu uyekele utshwala. Awuzange ufike la uJesu uyekele inhlamba. Ujesu ungithande bazalwane ngisakhwela impela. Wangithanda mina. Haleluya. Uthando lukaNkulunkulu labo bonke abantu bona laba abantu thina sithi asibafunda, uNkulunkulu uyabathanda. One reason akabathandi ngoba benza into ezinhle. Ubathanda ngoba ubenze ngomfanekiso wakhe. I mean, nathi sizela abantwana, bazalwane. Abanye bethu baphunyukile ezandleni zethu. I cannot disown them. They still mine. I still love them. Noma ngabe balala emgodini, I will still cry. Balandelela because babuya kimi. Amen. What about you? God is great now. You see? So my prayer is that, Father, use me ngibe ngumuntu odlulisa uthando lakho. That's why lithi wokuthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. And wena awucalanga wamthanda uNkulunkulu, ngoba lithi womthanda uJehova uNkulunkulu wakho lenhliziyo yakho. Akusithina abazalwane simthande kuqala. Yena nguyena osithande kuqala. So thina simthanda ngoba sibona ukuthi, oh my God, he loves me. Hallelujah. And lithi uthando lukaNkulunkulu libonakele ukuthi ngalesikhathi thina siseseyizoni anikele ngendodana yakhe. That's Romans 5 chapter 8 verse 8. Uthando lukaNkulunkulu libonakele ukuthi ngalesikhathi siseseyizoni anikele ngendodana yakhe. Isifele. Akasifelanga sesilungile. Usifele sisabhukuze ezonweni. And he died. And I said to you sometime earlier on, nakade ngikhuluma ngama-sufferings kaJesu, if you want to see love, look at the cross. Look at the sufferings of Jesus Christ. Uthanda ukubona lapho. Bese ngithi, "Nkosi, lokho wangithanda ngimubi, ngenza kuwe. Ngicela nami ngisize ngidlulisele uthando kwabanye abantu." Hallelujah. So ke and uma ngabe ngiyamthanda omunye umuntu ke, then immediately fanele ngibheke ukuthi uthando lusebenza kanjani. And the other thing enginokuthako ngama-characteristics wothando, ney'mpawu zothando. First Corinthians 13 usitshela kahle ukuthi noma ngingaprofeta, ngehlise umlilo ezulwini, ngikhulume ngezilimi zabantu nezengilosi, uma nginganalo uthando, ngifana nensimbi. Abese sitshela kahle ukuthi uthando into yokuqala alizifunela wayo. So if I love you, I want to share with you. So ngamanye amagama, uma ngizorelate nawe, I want to share what I have with you. I don't want anything from you. I want to give you something because I love you. Angikoni bese kuthi ngingamtsheli. Uthando luyashare, abazalwane. There was a sticker some time ago, ubaba Bishop Nkosi, when he bought it, but I think it was his Monza something. Wathenga istika lapha nemoto, esitshintshe wayifaka ngasemuva. Ngasibheka le sticker, ngathi usithenge le sticker, wathi ngisithenge la. Sithi le sticker, ithini la? "God's children share toys." Because umbuzo, ungashare nomuntu unganalutho na? Alithi God's children receive. When you share, you give. Nikhona ekhaya, bazalwane? So I want you to be grounded kula mali. I-relationship yethu njengabazalwane, it's not of receiving, it's of giving. Uthando lenza njani? Liyakha. Nikhona ekhaya? The other thing esibonayo ngothando lapha, lithi uthando lesifunelo kwalo. Selfishness. Wena ubheke sakho isikwama, awunathaba. Hey bazala, lesi selfish yo. Uthola amadoda mayeholile akhetha ukudla ama-chips namanye amangane, ube ekhaya unganashiya. Bese yababona baphaka iy'moto, ndoda, bavula ama-chips, babeke phezu kwamabhuthi, but nawuthi uyekhaya, umama uthi, "Bantu asimane sithatheni ibisi noma namanzi, nenze ibambiso, silinde ubaba makabuye ngakusasa." Athi obotsotsi bakuduzile ngimlaya. Hayi, ngicela bazalwane. Amen. Uthando lenza njani? Alusifuneli ubaba. And we need to be concerned, bazalwane. Be concerned ngomunye umzalwane. Ungazinaki wena. Amen. Philippians 2 lithi iBhayibheli lishaya sengazathi abanye bangcono kunayo. That's what we're talking about. When you relate to the people, you don't look at yourself, you look at other people. But unfortunately, siphila kule lizwe which is so much fallen to an extent ukuthi nebandla has been affected. Everybody ubheke ukuthi eyami impumelelo. And when you look at the beginning of the church, incwadi yeZenzo, lithi iBhayibheli akuzange athi omunye lokho okwami. And uma bakwenza nokuthi iBhayibheli akekho waswela. Loyo moya uhambe. And we say we are a church. Hallelujah. How do we relate? Sicompeta nezwe. Impela sicompeta nezwe. Uyabona izwe liyacompeta, ubona kumahlala kanje izwe. Ney'khulu zamaphoyisa azaneliswa nangemali eziholayo. Help us, Lord. Amen. So we want to get rid of the spirit ukuthi masi-relate, what is the objective? Ukuthi manje uma sizorelate, let the love wokuthanda umakhelwane wakho. Kuzwa ile part leyo, uthando alisifunele kwalo and uthando aliboast. Okay, let's move over. It's just a nugget that I'm throwing there. Hallelujah. So sikhona ukuvuka, bazalwane. I want to help you ke ukuthi ke to say something to you here. Lithi iBhayibheli love others. Alithi bona bakuthanda. Ngifuna ukuthi sifunde nayo indaba. Abantu bonke fanele sibathande regardless of who they are. Amen. Ngiyaxolisa ukukusho lokho, mara kunjalo. Akumelanga sithande abantu ngoba bathize. Wonke umuntu kufanele simthande. And I tell you the reason for that. I tell you the reason for that. We need to sibathanda abantu ngale ndlela uNkulunkulu abathanda ngakhona. What God is saying about man. I mean, kunehubo lapha, I think uHubo chapter 2, if I'm not mistaken, or 2 or 8. Uthi uDavida, uyini umuntu, Nkosi, ukuze umkhumbule? Iyini indodana yomuntu ukuze uyinake? I mean, David was amazed ukuthi uNkulunkulu why anaka umuntu kangaka na? Then when Jesus comes in, efundisa ngeministry yakhe, let's go there. Matthew 6, hear what he says. Why abantu fanele sibathande? Mawubheka umuntu, ngicela ukuthi umbheke ngeso likaNkulunkulu. Tshela umakhelwane wakho, asibhekane ngeso likaNkulunkulu. Mhlawumbe ebandleni kulula ukubhekana, mara yazi ukuthi yini? Ngifuna ukuthi as long as kuwumuntu odaliwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, mbheke ngeso likaNkulunkulu. Amen. And uMathewu ukhuluma le ndaba-ke uverse number 26, then we'll move over. Ngicela sicompare these two. Thina bazalwane, ngicela ukubeka nansi indaba ingakangeni deeper la. Let's have a look at it. Why abantu kumele sibathande na? Matthew 6 verse 26, Matthew 10 verse 29 to 31. Have a look at it in the scripture. Maybe bazayifaka. Uthi lapha, bukani izinyoni zezulu ukuthi azihlwanyeli, azivuni, azibekeli kuphi ezi andikwazi ukupronounce lapho, uyabona jata pronounce futhi funa bangihlele. Alright, nokuthi uyihlo wasezulwini uyazondla. Inyoni le angithi yini bazalwane? Ingaba ibhubesi, zonke iy'lwanyana. Ningavali-ke phela, ithanda sikacedi. Bheka-ke abesathi, nina kanizidluli kakhulu na? Now that word anizidluli kakhulu, ngicela niyifake ngesingisi ne. Lithi alithi "You are great than these birds", lithi "You are valuable". Why umuntu uNkulunkulu aconcern ngomuntu is because umuntu uligugu. Lento kuthiwa ivalue kusho ukuthi yinto etreasurable, yinto ngesiXhosa kuthiwa inexabiso eliphakeme mama. If besikhuluma ngey'kali, ubeke igolide ngapha, ubeke umuntu ngapha, umuntu noma angaweya 2 kg, igolide liweye 100 kg, but umuntu uzawuketula igolide, ngoba ivalue yomuntu ayilinganiswa nezinto emhlabeni. Oh my God, I don't, ngicela ukuthi uzibheke lethi ngaleyo ndlela le, ubheke nabanye abantu that way. Nothing is valuable to God than man. Help us, Holy Spirit. And if you catch that, you'll begin to rate nabantu kahle. Ivalue yomuntu ayidetermine ukuthi ufunde kangakanani, ayidetermine ukuthi unamabhiliyoni angakanani. That man ukuthiwa urich kakhulu e-Afrika lapho, uDangote, la ma-billions lawa naye or ama-trillions anawe, they count nothing compared to man. So don't determine ivalue yakho ngezinto onazo nangestandard sakho. You are valuable because uNkulunkulu udale ngomfanekiso wakho. Impela ngicela nibambe lento nizidle ngayo. All the time mangibheka lento, inhliziyo yami isiphilile, because ama-relationship wethu asiwakhi based on the value of humanity. Ubudlelwane bethu asibakhi busekelwe phezu kokuqabiso lomuntu, ukubaluleka komuntu. Sakha ubudlelwane bethu ngesitandard somuntu sangaphandle. Ubalulekile lo mfo lona ngoba unemali, ufundile. Ubalulekile lo muntu ngoba uhlala u-estate ethize, yabona lapho kune-top billing. Hlelo elivela lapho liveza abantu abakha izinto ey'dulayo. Uma uthi uyayibuka nje, 100,000 definition yakho, athi umuntu bengiyilangazelela. Umuntu ucabanga ukuthi istandard sakhe is determined by what you own. No, not to God. To us as humans, yeah, but not to God. That's why I want you to embrace any person. Mthathe lo muntu, mamukele. Sizokhuluma how to connect with people. If you want to relate with people, relate nabantu ngokwestandard sikaNkulunkulu, babone ngeso likaNkulunkulu. Matthew 10. Ake tsibe ntate Serao ka sa le shebe nna mara bana ngwaneso. Nna ke se njalo mo. Ke tla e lata nke ke e bale. Ke gore re ke e bale. Yabo? So Matthew 10 verse number 10 here. Akuthengwa yini ilizwi emibili ngendibilishi na? Fundani phambili, fundani nonke. Fundani ngesiZulu. Nomunye phandle. Yini imzwilili? Inyoni ne? Encane. Ithengiswa cheap cheap. Mara asathi uNkulunkulu, "I look after this little baby." Ayikho neyodwa ezolahlekela impilo yayo, ayikho neyodwa ezomane nje ishabalala. Carry on, verse number. Verse number 30. Verse number 30, please. Kodwa kini, fundani bazalwane, kepha kini. Zibaliwe nezinwele zonke zekhanda. Ima khona la. Uyabona ukuthi kubalulekile wena. Can I ask you a question? Angazi abantu abadila ngemizimba yabantu babizwa ukuthi ngabobani. Amen. Ukhona umuntu emhlabeni owazi isibalo sey'nwele zomuntu? Naleya nyanga ethembile. Naleso sangoma hamba kuso. Osuku kanje kusukela ukuthi akungitshele ndoda ngibhadala kanjani wena mama. Akungitshele singaki iy'nwele la ekhanda la. Uzathi uyamhlolela. God, why kuthiwa lapho wazi nezinwele? It means ayikho into angayinaki kuwe. Amen. Ngibona nje bazalwane bami. Hayi, mina ngihamba kamnandi, ngikhululekile bazalwane. I don't care what people say. I know the God. UNkulunkulu akwazi ukudala into angazi lutho ngayo. Lalela bazalwane, thina sidalwanga njengey'lwanyana. uNkulunkulu wadala yonke into, wazibiza emhlabathini, inkomo yini yonke, zimfene yonke into wayibiza, wathi umhlaba veza imfene, but nakazodala umuntu, he sat down. Had a big caucus. Wathi everything is good. But ishoda ngomuntu eyi-one. Ake sizimultiply. Ake sikhiphe thina, sikhiphe umuntu kithi. How can ukuthi uNkulunkulu angazikhipha yena? Athi makabheka besathi phu. Asifisa ukukhafulela. Balumlomo futhi. Nikhona bazalwane? No, come. Ngifuna ukubonisa how valuable I am to God. And uma ubheka omunye umuntu, umbheke ngeso likaNkulunkulu. Uthi ngazi even nesibalo sezinwele zekhanda. Abanye sesagunda nje. Mara uNkulunkulu uyazi. Yes, sir, verse number. Oh Lord, Holy Spirit. Thank you, Father. My God, Qhubeka. Verse number 31. Flighter, go down. Ngakho maningesabi, tshela makhelwane wakho ungasabi. Nina niyayidlula imizulili eminingi. Tell my your neighbor, I'm valuable. Ebazali, ngicela ukunisiza la. Asibalulekanga after sithengiwe. Sabalulekwa singakathengwa. Yabona manje sibaluleke kakhulu after sesithengiwe ngoba siphinde sathengwa ngegazi eliyigugu. Angazi usabani. Usaba ikusasa, usaba ukufa, usaba indlala. You will never die. Ufele into ekumele ngabe iyakubulala. You stand and say, "I'm valuable to God." You are so valuable to an extent that uNkulunkulu ngizawuyaleza lezi ngilosi zami zikuthwala indlela yonke ukuze unyawo. Thina masilele kunezingilosi ezisigadile. Ngisho mayela nje, there is an angel here. Uhleli lapho, there is an angel there. Amen. Hey. Angazi siyasaba, sithenga ama-insurance adulako. Oh Nkosi yami, he ebazalwane, niyigugu. Amen. So when we relate with people, kumele ukuthi sibabheke ngeso likabani. Can I add something? David knew something about this. Hubo 139. Have a look at it. And then David knew about this. And I want you to understand the way David, ngoba uzothi hayi khuluma uNkulunkulu uJesu, but man called David, yena lo yawenza icovenant no Jonathan. Azathi wena ngikuthanda ngenhliziyo yami, ngikuthanda the way ngizithanda ngakhona. Wayekade ebona ivalue kuJonathan, uJonathan abona naye ivalue kuDavid. If singarelate ngaleyo ndlela leyo bazalwane bami, I'm telling you, impilo izoshintsha. Amen. Hear what David says. Hubo 139. Do you get something? Amen. Praise God for that. Hubo 139 verse number 14, brother. Ungayifunda na ufika ngo from verse 1, ungayifunda lapha, but because of time. Funde lonke lelo hubo lathi verse number 4. Lokugcina ngazo verse number 1 ekugcineni. Uthi ngiyabonga ngokuba ngenziwa ngokwesabekayo. Ngenziwa ngokunjani? Do you know ukuthi Sathane uyakusaba wena? Yes. Amen. Fearful. Fearful. uNkulunkulu makadala umuntu, wadala, yabona, isono senza ukuthi umuntu akhumulwe noma kususwe lento kuthiwa yi-fear phezu kwakhe, lento kuthiwa i-glory. Yilento umuntu bekasatshwa ngayo. Amen. I-glory, i-presence kaNkulunkulu phezu komuntu, lento kuthiwa i-ekabod. Uma inkazimulo ihamba, umuntu wasala ngcono. So izifo zangena phezu kwakhe, but thank God ukuthi sirestoriwe namhlanje. Hallelujah. The glory is back upon us. Nikhona ekhaya? Ngenziwa ngokunjani? Ngokwe nawo kunjani? Nakumangalisayo. Awuyisimanga, mntana sekhaya. Tshela ngakho, uyazi uyakumangaza. I can't understand you there. Yes. Siyamangaza abazalwane, the way uNkulunkulu, uya wonderful. Mara wena uzazi. Amen. You are fearful and wonderfully what? Made. Amen. Vele ntambama nawufike ekhaya nje namhlanje, kuma esibukweni, uthi yazi ukuthini? Noma impumulo yami itshekile, but yena Amen. noma ngakwazi ukukhuluma nje, but I'm wonderful. And ukhuluma ngalesikhathi usakhuluma usahlula ngamanga, uthi yazi ukuthi I'm wonderful. In fact, I'm fearful. Wena manga uyagaba. Udlalela ku-territory e-wrong. Because befuze ukuthi uma ukhuluma izinto, izwi, izinto zikulalela. Because uNkulunkulu create waba wonderfully and fearfully made. But indaba ukuthi asizazi ukuthi singabobani. Amen. Yikhona nje. Uthi I give you thanks. Ngicela sibonge uNkulunkulu, bazalwane. Ngovuka ekuseni, Baba, ngiyabonga. And uma kule umthandazo ngeke sinakho ukuthi Baba, yazi ngiyabonga, abanye balibonile lolu suku, mina ngilibona ngalo. Shut up. Bonga uNkulunkulu ukuthi I'm fearfully and wonderfully made. And namhlanje ngiyakwenza izinto ezinkulu, Baba. Nangifika emsebenzini khona into engizoshintsha namhlanje. Nangifika esikoleni ngizo-excel. Because I'm fearfully and wonderfully made. Confess positively. Hayi, sengumuntu nje. Sengaba isikolobhu lami, uzohlala unjalo. Awukwazi ukukhuluma into ephambene nale uNkulunkulu athi wena. uNkulunkulu ukuthi you are fearfully made and izinto fanele zikulalele. Bese uyasho ukuthi ngikhomanda nalolu suku namhlanje, Nkosi. Angikhathazeki. Angesabi. UDavide ukhuluma lento ngoba wabhala iHubo 23 noma ngihambe esigodini sethu. Because I'm fearfully made. Angisabi lutho. Kwayindaba wathi abantu bazangenzani? Because he knew who he was. Angazi ukukhuluma nobani. Hayi, sesinje. Sesiyazama, Nkosi. Sesiyazama. Asazi siyaphelela. Nawusho njalo sakusiza lapha ebandla, silethe nawe kahle. Usukhuluma kahle. Amen. Thina abazalwane asikwazi ukuhlabelela hayifelele ingoma, hayifelele ingoma, hayifelele ingoma. Ungathi afike eJerusalema. Ungathi asekuya kuphi? Lungisa indaba zakho manje. Uthi uma uhamba kulo mhlaba bese uwenze i-impact. Ushiye i-mark. Ikhona nje. Hayi hayi, eJerusalema. Ujahelele eJerusalema ngoba nalesi inhleki siyabuya, bazalwane. Siye ezulwini for 7 years. Siyabuya, uNkulunkulu yodala umhlaba omusha nezulu elisha, Sathane uzoba ngekho, amadimoni azoba ngekho, ukugula kuzoba ungekho, ukuguga kuzoba ungekho. There will be joy forever and sizabe singasalapha. Ngoba lithi iBhayibheli nokudla kwethu uJehova. We won't be even working. Tell your neighbor, ungajahele ezulwini. So I'm fearfully and wonderfully what? Bheka la, abesathi imisebenzi yakho yenza njani? Iyamangalisa. Nayo inkinga, ngabe sathi umphefumulo wami uyakwazi lokho. Ngicela ukubuza, uyakwazi kahle? Ngicela ukubuza ukuthi umphefumulo, ingqondo yakho iyaku-understand lokho? Most of us not, because if you understand, bengeke ukhulume le nto oyikhuluma namhlanje. So my prayer ayibele, Baba, ngiyabonga ukuthi wambule ukuthi mina ngibaba ngidaleke kanjani. Asishoni sonke, sibaba, siyabonga ukwazi namhlanje ukuthi sidale saba njani and sinjani. Sinjani, bazalwane? Sinjani? Amen. Give God the praise if you want to. So then again, based on that, ngicela ukuthi ni-understande ukuthi don't judge ama-relationship ongena kuwona. Wenze sure ukuthi ungena kuma-relationship alright. Ngishizo ngathi kunama-relationship esingena kuwona noma ubudlelwane esingena kuwona, ubudlelwane ozongena kubona nomuntu ozokwenza ukuthi uphile njengomzalwane njalo umuntu ongakholwa, lowo muntu loyo i-value yakho akayazi. Phuma kulobo budlelwane, ngahambi nabantu. Shika ilutha lwasekayo, khetha, be wise. Yenza, hamba nabantu abazokwenza impilo yakho ukuthi bevalelwe, bangayihlisi kwi-standard. Kwakuhlula ngapho uba ne-conference yakhe inyaka ngokuqala ibizwa ukuthi Gathering of the Champions. Thina singama-champions. Awukwazi ukuthi uyi-eagle uyondiza namajulu. Ufunani lapho? No, angeke, cause lesikhathi kuney'vunguvungu ujabula kakhulu ngoba le vunguvungu ziyaphakamisa. So now uzalana kufika izinkinga bese uthi, "I'm going to soar above the problems." Amen. Because greater is he ongaphakathi kimina kunaleyo khona ezweni. Amen, bazalwane. In izinkinga zenza ukuthi sibe worse. Angazi uma ngithi worse ngikhuluma kahle, sibe more dangerous. Nikhona ekhaya? So this is what should ne ungahlanganyeli. Checka abantu abangayazi i-value yakho. Ungahambi nabantu abaku-devalue-ayo. You see, eZimbabwe ilo kanje yakhona, i-currency yakhona, kuthiwa uphethe irandi bakunika, angazi basebenza i-American dollar or basebenza i-Zimbabwean dollar. Kuthiwa mawuphethe R100, bona bakunika amadola angagcwala isitsha. Ayina-value. Next, mara hayi wena, tshela umakhelwane wakho, hayi namanje bazalwane, izinto zingabheda e-South Africa, but i-value yakho is still rising. Haleluya. IBhayibheli likhulumile kunasincwadini ka-Isaya ukuthi lapho omubi enza izinto ezisnaks, umoya kaJehova njengesikhukhula will lift up the standard. Asiphasi, bazalwane, siyaphakama. But indaba u-relate nabo bani? Khona abantu abaphumile nje just to put you down. Yala uthi no, hayi mina, hayi, hayi mina, never. Angehli, ngiyaphakama. Amen. And bazalwane, angigcizelela ngazi wayengigcizelela nje, ngiyabona sethi ukhala. Are you aware ukuthi ulontozana inkosi yaseGibhithe uFaro, injongo yakhe ukuthi acede u-Israel? Lento ungamhlala bekayifunda la. Nama noma sebahamba athi never, endleleni I will deal with you, abalandelela. Mama seGibhithe lithi iBhayibheli, the more uFaro abaqindezela, more bebade bahamba. So angikwazi ukuphuma phambi kwabantu, phakathi kwabantwana bakaNkulunkulu, ngihambe ngiyo-relate nabanye abantu aba-wrong abazohlisa i-value yami, bahlise ne-standard sami. Seyimi sengihlela emashibhini. Ah, abadala. Indawo abazalwane bathi complete, indawo abafundisi bakhona. Niyazehlisa abazalwane, niyazehlisa. Kanti siphakele bese bathi yena uzasitshela. Mawuthi Jesu inkosi, bathi ungasitsheli, siphuza nawe. Lo Jesu wenza ukuthi wena unganeliseki, unqanqathekele ugwayi. Lo Jesu wenza ukuthi unqanqathekele ibhiya. Even ngimthatha sangikhipha kanjani ibhiya? Avele omunye umfundisi athi akamnandaba abazalwane bami, angeke ngibajaja abefundisi abaphuzayo ngoba baphuziswa i-stress abasithola ebandleni. Shut up, shut up. Stress no stress, ibandla kusilo lami, kaJesu. Sebenza naye, he will carry you. Siya-compromise i-standard bazalwane, yonke into, ngoba icala lapho uma sekushoniwe kuthiwa yini lento athi khuluma. After tears. After tears bakhona nabefundisi bakhona bakhuluma impulampula, basibeke lapha, bese bathiwa ihabula Jesu. Njengakhona bakho ungahlisi standard. And iBhayibheli u-Isaya yakhuluma khona into bazalwane, uma umoya womubi uvumela, ungayishinda wena. Ngacela uvala sambeni, cela uvala sambeni. Unga-relate nabantu abahlisa i-standard sakho. Wale nje mpela uthi no, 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 angezi. Bazalwane, ngamane ngiphinde endaweni eyi-one, but phansi angibuyeli, hhayi angibuyeli, ngiyala. But I know God angeke avume, ngoba uthi uNkulunkulu nakhuluma nabantwana bakhe seside lesikhathi endlela. And uNkulunkulu akathi nihleli la abesathi hambani niye esigodini, uthi nyukani intaba, hambani niyothatha izintaba. And ukuthatha intaba is not an easy thing because you have to rise. Minister Kasumzana, kufanele siye phezulu. That's why I said to you, bathandekayo, uma nilapha kule ministry, you can never be the same for 2 years. If ever you sit under this ministry, you will never be the same for 2 years. Amen. At least I give you 2 years. But you must change. Ascend. Khuphuka. Hallelujah. And then you must declare nani bathandekayo, sokungakhuluma into ezi-negative ezikhulunywa ngabantu abangakholwa, uvumele yonke lento ize kuwe phezu kwempilo. Hhayi, seyasicindezela, siyithole nje lento, sayishiya nje. Shut up, tshintsha isimo. Amen. Ngoba leli gama elithi you are valuable, it means ufuna ukushiya nanka amagama. Sengibhala nje. If abanye abantu ubabona ngeso likaNkulunkulu, everything into abayenzako, appreciate them. Appreciate them phela. Uku-appreciate into kusho ukuthi ukuyinikeza i-value. Ithi idelelekile ngoba akukho nto mntana sekhaya. Ngisho noma ungahluleka ukukhuluma, mara khona into ezinhle. Kuwe. Ngicela u-check into noma ingaba yinhle. Phakathi kwezinto ezinhle. Unganaki into eziwu-9 ezimbi. Appreciate le one. Ngoba appreciate le one izoshintsha le rest. Thina si-capitalize kuzinto. Le one noma ungenza 9 ezinhle. Wenze i-one enhle. 9 eyi-one embi. Bese bakuthi ufile. Khansela yonke. Bazalwane, let's learn to appreciate. Uma ngithi unikeza umuntu i-value, you appreciate the person as is. I don't appreciate you because you've done something. I appreciate you because God created you. Amen. Appreciation does not mean thank you. It means I accept you as you are. I give you the significance. Ngikunikeza i-value, ngibeka phezulu, angibeki phansi. Ngicela bazalwane si-appreciate noma umuntu wenza into encane, encane nje phela. Lento ukusuka nje into la. Adabule lapho. Ungabe sobheka la adabule. Bheka lento kusula kwakhe. Because u appreciate lento encane. Izorabha le yanto embi. That's how we build relationships. But thina sinalento ukuthi ngizo-appreciate as long as ngibona into enhle yenzako enkulu. Hallelujah. Ngithanda amanye amagama sengcwele nje. Uza umfana othize uthi kuthiwa lo mfana wayekade esiqephu uza kuJesu. You look it in the Bible, I can't remember where. Uthi kuma-gospel, I think uMark chapter 12, if I'm not mistaken, uthi uza kuJesu lo mfana, uthi, "Nkosi," ucebile, uza kuJesu uthi, "Nkosi, ngenza njani ukuthi ngene embusweni kaNkulunkulu?" Uthi Jesu, "Hamba uyokwenza imithetho yonke." Lithi iBhayibheli ukuthi, "Kwenzile konke, konke, ngihloniphile ubaba, ngenza konke, ngenza konke." Lithi iBhayibheli uJesu wamthanda, but any mistake, athi uJesu kuyena, "Okay, mfana omdala, ngiyakubona konke okwenzile kuhle, hamba uyothengisa nalona." Wamthinta la angathintwa khona. Ngabe uJesu lithi azange amxoshe, wa-appreciate lento eyi-one yokuthi uhloniphile noma ifa isambambile. Uthi iBhayibheli wamthanda uJesu. Ngicela sibheke abazalwane ngeso likaNkulunkulu, bhekani iveli ephakathi kubona, ningabheki amaphutha abo. Amen. Then we can change you. This is my message I want you to take home. Because we have power. Ayasambe ithandazo. Namukele namhlanje. Amen. I feel like crying, ngathi nganibamba yazi. Angisukukhulukhulu. uNkulunkulu akanifukamele bazalwane. Asivula amehlo sibonane ngeso. How valuable are you? Ngicela ubaba useduze wakho umhage ukuthi yazi uyikho ubalulekile kimina. Hayi. Nani ngifuna ngikhulume nabazalwane. Sukumani sibonge uNkulunkulu. Sabe bathandekayo. Siyabonga. Angazi mhlawumbe kwasithuleni mnandi ekusehlaseni. Ibambe, ibambe, ibambe. Oh yes, Lord. Thank you, Lord. Oh yes. Yes, Lord. Thank you. Thank you, Lord Jesus. Ninje? Ninje? Hey, why trying to track it?